Авылдаштар, бүгін біздің тантаналы ұлы байрам, ұлылар күні. Ұшыға арнап, біз бірге ене концерт әзірленік. Бірге бізді бағаларға келген жүре ағзаларын алқышлап кетейік әрейді. Сәстәрігі ұн етісі, едігізде нұр ойнай. Байрамығыз құтлы болғын, мұңдарын тартын құрай. Құрметлігіз әр уақытта, ұрындар әрге түрден, уақыт ханы ішет түгіл, яуланған көп мән үрден. Ғымыр юлы сегер болғын, болмаған екеттелер. Әзі құтлап, ерзар ерлап, яудырабыз рәхметтер. Мен әрге бүгін өлім ялған, ұлыларға арнап ялған шығырымды ұқып кетем. Қарттар бүтіп бара ауылында, сібіл көлік кеші қырыла. Әлді қойдан келіп сұқты вирус, шыны ұйлап, еңдер қайыла. Ауылында қарттар бүтіп бара, ара тере қалды әбейдер. Уларыла ташлап кетебі, ауылынды мамын кем күйлер. Уақытында ауыл бүрләп тұрды, ешегенде өн қайр ағайда. Зүфәр ағай аттар қараны бей, хывай болды малай шалайда. Тәндәк бұйыр тулы қал үйрәптер, құраларда тулы мал болды. Күршілер де мәрхәмәтлейе, шул вақыттар қойда юғалды. Сәміғай бей менен, Сәміғай бей сейлер менен қилап, құймақ бауырхақтар бешерді, ғалия пай тұқмасылы аш менен, қилаударын ішке түшірді. Менгілгәлі бабай менен еңген, иқыласылығы менен айрылды, үстелдәрі болды, хай хүрмәтті, қонақтарға барығы табылды. Қайда юғалдығыз, ауылдаштар, хәрхет ұрандар да бұш қалды, Емхет болып қалды ұрттарығы, үздәрігі мәңге ұғалды. Тағыла бір шығырым қайнан мәғзімеге арнағанмын бұл шығырды. Бик ақылы болды қай, бик ақылы сабыр болды қайнан. Үн балаға әсей болған ол, аста болған, яланғаста болған, ғымыр бойы қызмет сүйген ол. Ұн балаға әсе болған қайдан. Өзі түгілмені батырлық. Балаларын дүріс тәрбиелеп, тұған илге сәскен матырлық. Сабырлықты алдым үлгі етіп, сабырғына барын үйретті. Барығыла біліп тұғымай тені, әкірінде барын көрхәтті. Иендерін үзіліп яратты ол. Өстірішті ташлап кетмәні, тебірелдіріп, бешек күйлеріне, ер-ерлағыны істер кетмәлі. Ауыр тұпырақ қайын еңел болын, ұнытмайлы бенен бір қасам. Ғымырдарды қайтарып табылға, әбі қайлар інім яңынын. Ұшы матур күнгі бүгін, концерт номердарын бүдің Сажида Кәрімова башылай, хаман яратан еріміне. Thank you.
Thank you.
Музафин Амирхан ағай өзіне ижат еткен Алтайым истәлігіне тиген гармон менен ерін башқара. Thank you.
Ләйсән Аскарова Батқарында ер, еш ғылмыр. Рустам Баишев,
ярлар, кесерлине әсейін ақылайын. Қалдығын қадырды қалдықтар, байрамын өнді. Аллилуйя!
Музахин Амирхан ағай башқаруында өле ижат еткен ерлер. Thank you.
Аскарова башкарында ер бар алман. Әмірхан ағай әрді қазір мадур етіп, бейтәмді ғарымда.